Le vent soufflait doucement sur les dunes de Ndembadiane, petit village sénégalais niché entre la mer et la brousse. Les cases au toit de chaume formaient un cercle parfait, comme si les anciens avaient voulu reproduire un vieux symbole oublié, gravé dans la mémoire des ancêtres. L'air portait des senteurs de sel, de millet grillé, et de secrets anciens que les feuilles de baobab refusaient de murmurer. Au centre du village, la forge battait son propre rythme, comme un cœur. Un jeune forgeron y travaillait, le torse nu, les bras recouverts de suie, concentré sur le feu et le métal. Il s'appelait Samba. Il n'était ni prince, ni devin, ni soldat. Juste un homme façonné par le silence, l'ombre et la braise. Chaque matin, il se levait avant le muezzin, prenait l'eau au puits, caressait son enclume comme on salue un frère, et commençait à marteler le monde. Le fer se tord mais ne trahit pas, disait-il souvent, une phrase que lui répétait son père avant de disparaître un soir de lune rouge. Son père, El Hadj Ndao, n'était pas un forgeron. C'était un marabout respecté, dont les mots guérissaient et les prières effrayaient même les hyènes. Mais Samba avait refusé d'hériter des versets et des secrets. Il ne voulait pas porter de talisman, ni lire l'avenir dans les entrailles de coq. Il croyait en ses mains, en son marteau, et en la vérité brute du feu. Ce soir-là, alors que le soleil saignait sur la mer, un étranger entra dans le village. Il titubait, comme blessé. Son boubou, anciennement blanc, était taché de boue, de poussière et de sang séché. Les enfants s'enfuirent. Les femmes se signèrent. L'homme s'effondra juste devant la forge de Samba. Samba courut, le releva, tenta de le ranimer. Le vieil homme tremblait, ses lèvres agitées de paroles inaudibles. Il serra la main de Samba et lui tendit une pierre noire, plate, gravée de symboles anciens, presque effacés par le temps. Puis il parla. Toi seul, peux réveiller l'arbre. Toi seul, peux réparer la trahison. Ses yeux se révulsèrent. Il mourut dans les bras du jeune forgeron. Autour de lui, personne n'osa s'approcher. Samba resta seul avec le corps et la pierre. Il la tint longtemps. Elle était chaude. Elle semblait pulser, comme un cœur. Cette nuit-là, Samba rêva pour la première fois du baobab de Mboul. Un arbre gigantesque, dont les racines s'enroulaient autour d'un trône vide. Autour, des silhouettes sans visage chantaient en wolof ancien. Des larmes noires coulaient de l'écorce. Et au centre de ce cercle, un homme lui ressemblant portait une couronne de flammes et criait, sans voix. Le lendemain, Samba enterra le vieux griot près du marigot, à l'ombre d'un petit baobab. Il voulut jeter la pierre à la mer. Mais il ne put pas. Quelque chose venait de commencer. Quelque chose d'ancien. Quelque chose de dangereux. Le matin se leva sur Ndembadiane avec la même routine paisible que d'habitude. Les chèvres bêlaient, les femmes pilaient le mil, et les vieux échangeaient des proverbes en buvant du café tout bas. Mais pour Samba, quelque chose avait basculé. Il n'avait pas dormi. La pierre noire reposait sur sa table, à côté de son marteau. Elle semblait aspirer la lumière du jour, comme si elle était faite de nuit solidifiée. Il la toucha du bout des doigts. D'un coup, des images traversèrent son esprit. Des plaines rouges. Un baobab brûlant. Des tambours funèbres. Et un nom. La Sumba. Ce nom ne lui disait rien, mais il vibrait comme un souvenir emprunté. Je deviens fou, souffla-t-il. Il sortit prendre l'air. Les villageois l'observaient avec méfiance depuis l'arrivée du vieil homme mort. Des murmures circulaient. Le forgeron a pris un objet de mauvais sort. On dit que la pierre parle la nuit. Son père aurait su quoi faire. Samba tenta d'ignorer. Mais au fond, lui-même doutait. Il alla voir Binta, son amie d'enfance, aujourd'hui guérisseuse du village. Elle connaissait les herbes, les étoiles et les signes que la brousse murmurait à ceux qui savaient écouter. Il entra dans sa case. Elle l'attendait, comme si elle avait su. « Tu l'as prise » dit-elle simplement. « C'est juste une pierre. Rien n'est jamais juste une pierre. Tu as vu ce qu'elle est. Ce qu'elle t'a montré. » Samba lui raconta ses rêves. Le baobab. Les chants. Le nom. Elle l'écouta sans broncher. « Tu dois partir » dit-elle. « Partir ? Et aller où ? » « À Mboul » répondit-elle. « Là où l'arbre saigne. » Samba rit, amer. « Tu me parles de contes de griots. D'un arbre qui saigne quand on ment ? Tu veux que je quitte ma vie pour courir après des légendes ? » Mais Binta ne répondit pas. Elle sortit une petite calebasse, y versa quelques gouttes de lait caillé, y ajouta des écorces rouges, et laissa tomber 3 coris. Elle ferma les yeux, murmura. Puis elle dit. « Tu n'es pas qu'un forgeron, Samba. Tu es le dernier sang d'un pacte brisé. Si tu restes, d'autres mourront. Tu as été choisi. » Choisi ? Pourquoi moi ? Parce que tu poses cette question. Le soir,
Il retourna à la forge. Le feu dansait. Il prit son marteau, le posa à côté de la pierre. Il les regarda tous les deux. Deux chemins. Une vie simple, honnête, forgée jour après jour. Ou un chemin d'ombre, de secret, de trahison, et peut-être de vérité. Il ferma les yeux. Et il se rappela ce que le vieux avait dit. Toi seul peux réparer la trahison. Le lendemain matin, Samba quitta Ndembadiane. Il ne dit au revoir à personne. Il prit juste un bâton, la pierre, un sac de bissap séché, et partit en direction de l'intérieur des terres. Vers Mboul, la cité oubliée. Là où tout avait commencé. Mais à peine avait-il quitté le village qu'une silhouette l'attendait au bord du chemin. Un vieil homme, enveloppé dans un grand boubou gris, une pipe à la bouche. Enfin, dit-il. J'ai attendu assez longtemps. Qui êtes-vous? Demanda Samba, sur ses gardes. L'homme sourit. Je suis celui qui t'apprendra à ne pas mourir trop vite. Appelle-moi Mamgora. Le chemin vers Mboul n'était pas une route, mais une succession d'épreuves déguisées en banalité. Brousse, cailloux, soleil sans pitié. Mais Samba n'était plus un simple voyageur. Il marchait avec une pierre vivante dans son sac, et un vieux guide dont il ne savait toujours pas s'il fallait rire ou s'en méfier. Mamgora était un mystère ambulant. Il connaissait le nom de chaque oiseau, chaque arbre, chaque silence. Il fumait sa pipe même en dormant, racontait des histoires à voix haute sans prévenir, et riait souvent, comme s'il avait tout vu, tout vécu, tout perdu. Mboul n'est pas sur les cartes, disait-il. Elle est dans les plis du monde, là où les vivants oublient d'aller. Le soir, il s'arrêtait sous des nérés ou des fromagers. Mamgora préparait du thé amer, et Samba observait les flammes, la pierre noire dans sa main. Un soir, le vieux dit « Montre-moi ta main ». Samba tendit sa paume, hésitant. Le vieux la toucha, ferma les yeux. Un silence tomba. Puis il dit « Tu portes deux lignées. L'une de forgeron, l'autre de traître. » Samba serra les poings. « Mon père était un homme juste. Peut-être. Mais avant lui, ton sang a fait couler du sang. C'est ce que la pierre te montrera. Si tu survis. » Le lendemain, ils atteignirent une falaise rouge. Là, Mamgora s'arrêta. Ici commence l'épreuve. Quelle épreuve? Celle du feu. Il désigna une grotte à demi enfouie, entre les rochers. Entre là-bas, seul. Tu y resteras 3 jours et 3 nuits. Tu ne sortiras qu'avec une vérité. Ou pas du tout. Samba hésita. Le sol tremblait légèrement sous ses pieds. La pierre dans son sac semblait pulser plus vite. Et si je me perds là-dedans? Tu es déjà perdu, répondit le vieux. La grotte était noire, humide, mais chaude comme un ventre. Samba avança, à tâtons, guidé par la pierre. Puis, dans l'obscurité totale, des voix s'élevèrent. Pas des échos. Des souvenirs. Tu n'es qu'un fils sans nom. Le feu ne te sauvera pas. Tu porteras la faute de ton sang. Il vit son père, mais plus jeune, enchaîné. Il vit un conseil d'anciens le condamner. Il vit un pacte brisé. Une promesse faite à un roi mourant. Et surtout, il vit la Sumba, un homme à la peau brillante comme l'ébène, les yeux aussi durs que des silex, couronnés d'or. Il portait un poignard, et le planta dans le tronc d'un baobab. Le sang coula, rouge comme la colère. Celui qui trahira l'arbre sera maudit, jusqu'à ce que le sang du sang vienne réparer l'offense. Samba tomba à genoux. Il comprenait maintenant. Quelqu'un, dans sa lignée, avait trahi un serment ancien. Et cette trahison vivait encore en lui. Au matin du 4e jour, il ressortit de la grotte. Les yeux rouges, mais le dos droit. Mamgora l'attendait, impassible. Alors, Samba tendit la pierre. Elle brillait d'une lueur douce, comme apaisée. J'ai vu. J'ai compris. Le vieux hocha la tête. Tu es prêt. Le vrai voyage commence maintenant. Mais ce qu'aucun des deux ne savait, c'est qu'à Ndembadiane, pendant ce temps, Binta avait été enlevé. Et que la Sumba, ou du moins ce qui restait de lui, était réveillé. Le ciel s'était couvert de cendres. Ni pluie, ni soleil. Juste cette lumière trouble qui fait douter les voyageurs de l'heure qu'il est, ou du temps qui passe. Samba et Mamgora marchaient depuis 2 jours, en silence. Le vieux guide n'avait pas posé de questions sur ce que Samba avait vu dans la grotte. Il savait. Il savait que certains poids ne se partagent pas tout de suite. Et puis, au matin du 3e jour, ils s'arrêtèrent. Devant eux s'ouvrait une vaste clairière, encerclée par des baobabs si immenses qu'ils semblaient soutenir le ciel. Au centre, des ruines. Pas de pierre. Pas de bois. Mais des murs faits d'un matériau étrange, à mi-chemin entre l'argile et le métal. Mboul. C'est ici, dit Mamgora.
La cité oubliée. Là où ton sang a été juré. Et trahi. Samba avança, lentement. Ses pas soulevaient la poussière rouge. La pierre noire dans sa poche vibrait, plus fort à chaque pas. Il sentait quelque chose, comme si les murs le reconnaissaient. Ou l'attendaient. Ils entrèrent dans une ancienne salle circulaire. Sur les murs, des fresques effacées, des hommes en transe, un baobab géant, des cérémonies nocturnes. Et au centre, un trône vide, sculpté dans le tronc d'un arbre mort. C'est ici que siégeait la Sumba, roi forgeron et gardien du pacte. Samba s'approcha du trône. La pierre noire s'illumina doucement. Il la posa dans une cavité creusée dans la coudoir. Aussitôt, un grondement surmonta du sol. Les murs s'animèrent. Des symboles oubliés s'illuminèrent. Et au-dessus du trône, un hologramme d'écorce, une silhouette floue, apparut. Tu es le sang du sang. Tu es venu réparer la faille. Mais chaque réparation a un prix. Samba tomba à genoux, submergé. Il vit des visages, des ancêtres, des hommes et femmes au regard plein de regrets. Puis un enfant, qu'il ne reconnut pas, mais dont le sourire lui fit mal. La voix reprit. Le sang du traître a été mêlé au tien. Mais tu peux redevenir digne. Tu dois raviver le pacte. Et faire tomber celui qui l'a brisé. Samba murmura. La Sumba. Le hologramme se figea. Puis une dernière phrase, plus claire que toutes. La Sumba ne dort plus. À l'extérieur, Mame Gora l'attendait, accroupi, traçant des signes dans la poussière. Il t'a parlé, n'est-ce pas? Samba hocha la tête. Il m'a montré le passé. Et un nom que je ne veux pas porter. Le vieux le fixa longuement. Tu n'as pas à porter ce nom. Tu dois le purifier. Mais soudain, des tambours lointains résonnèrent. Tom, Tom, Tom. Venu de la direction de Ndembadiane. Le sang de Samba se glaça. C'est le tam-tam Geldara, souffla Mame Gora. L'appel du sang. Quelqu'un a été pris. Sans attendre, Samba se leva. Son cœur battait à l'unisson des tambours. Il savait. Binta. Quelqu'un s'en était pris à elle pour l'atteindre lui. Le passé n'était plus seulement un poids. C'était une guerre. Le retour vers Ndembadiane fut un supplice. Samba ne marchait plus, il courait. Chaque pas résonnait dans son crâne comme une cloche d'urgence. Les tambours du Geldara ne mentaient jamais. Quand ils résonnaient, cela signifiait qu'un pacte avait été rompu, qu'un sang innocent était menacé. Et quand il s'arrêtait, il était souvent trop tard. Mame Gora le suivait sans un mot, étonnamment rapide malgré son âge. Son visage n'exprimait plus rien, mais ses yeux fixaient l'horizon avec une intensité étrange, comme s'il lisait quelque chose dans le vent. Après une nuit et un jour de marche sans pause, ils atteignirent une colline surplombant le village. Et ce qu'ils virent leur coupa le souffle. Ndembadiane était en feu. Pas entièrement, non. C'était plus pervers que ça. Certaines cases avaient été réduites en cendres, d'autres laissées intactes, comme un message. Sur la grande place, les villageois étaient rassemblés, silencieux, les mains attachées. Et au centre, sur un cheval noir, un homme en tunique écarlate donnait des ordres. Il portait un masque fait d'écorce brûlée, et sa voix était rauque, presque inhumaine. La Sumba. Ou plutôt, ce qu'il était devenu. Mame Gora murmura. Ce n'est plus un homme. C'est un reste. Un esprit qui refuse de mourir. Un roi dont la haine a vaincu la mort. Samba sentit une rage froide monter en lui. Il descendit la colline sans réfléchir, les poings serrés, prêt à mourir s'il le fallait. Mais Mame Gora l'arrêta d'un geste sec. Pas maintenant. Regarde. Il lui montra une scène au centre de la place. Binta. Ligoté, debout. Calme. Trop calme. Le chef masqué s'avança vers elle, tenant dans sa main un objet brillant, la pierre noire. Je veux que tu me dises où il est, dit-il. Dis-moi où est le forgeron. Où est le sang du sang? Binta répondit, d'une voix claire. Le feu ne répond qu'au feu. La Sumba sourit. Un sourire qui n'appartenait plus à ce monde. Alors brûle avec lui. Il leva la main. Mais avant que la sentence ne tombe, un bruit s'éleva. Un grondement venu du sol, comme un tambour souterrain. Samba. Il venait d'entrer sur la place. Lentement, les bras levés, les yeux pleins de colère. C'est moi que tu veux. Le silence fut total. Même les flammes semblaient s'arrêter de bouger. La Sumba tourna lentement la tête. Te voilà, enfin. Il retira son masque. Et Samba vit son propre visage. Un peu plus vieux. Marqué. Mais c'était bien lui. Une version distordue, venue d'un autre temps. Tu comprends maintenant? Dit la Sumba. Tu es moi. Et je suis toi. Ce que tu deviendras.
si tu refuses de trahir encore. Samba chancela. Ce n'est pas possible. Tu as déjà fait ton choix. Tu as pris la pierre. Tu as réveillé la lignée. Tu portes le mal que tu prétends combattre. Non. Moi je suis venu réparer. La Sumba rit. Un rire creux. Alors regarde bien ce que tu dois réparer. Il claqua des doigts. Et le sol s'ouvrit. Sous la place, un gouffre. Profond, noir, rempli de racines noueuses. Le cœur du baobab de Mboul, déraciné, ensanglanté. Tout ce que tu fais, chaque pas, nourrit cela. Le sang appelle le sang. Et tu n'as pas encore payé le prix. Mame Gora s'approcha discrètement de Samba. Il n'est pas entier. Il est une moitié. L'autre moitié est encore en toi. Tant que tu doutes, il grandit. Mais si tu acceptes qui tu es, il faiblira. Et si je refuse, alors Binta meurt. Et toi avec elle. Samba ferma les yeux. Il pensa au feu, à l'enclume, à son père, à Binta, au vieux griot qui était mort dans ses bras, au rêve. Puis il dit, calmement, « Je suis le fils du fer. » Il serra les poings. Le métal de la terre vibra. « Je suis le dernier du serment. » La pierre noire jaillit de la main de la Sumba et revint à Samba comme attirée par un aimant. « Et je ne trahirai pas. » Le sol tremblait sous les pieds de Samba. Devant lui, le gouffre ouvert révélait un puits organique, un tunnel de racines noueuses, d'ombres épaisses, de mémoire vivante. Le cœur du baobab. La Sumba se tenait en retrait, la respiration lourde. Le masque brisé à ses pieds, son visage. Le visage de Samba, distordu par les siècles, semblait se fissurer. La lumière de la pierre noire, désormais entre les mains du vrai Samba, le blessait. Mame Gora posa la main sur l'épaule du jeune homme. C'est là que ça se joue. Dans la terre. Dans les racines. Ce n'est pas une bataille d'épée, mais de vérité. Et si je n'en ressors pas, alors tu seras oublié. Et tout recommencera. Encore une fois. Et Binta, son lien à toi la protège, mais pas longtemps. Samba s'approcha du bord. Il inspira profondément. Puis il sauta. La descente fut lente, étouffante. Les racines glissaient autour de lui comme des serpents vivants. Il n'y avait pas de sol, pas de ciel, juste cette sensation de tomber vers quelque chose d'ancien, de sacré et de brisé. Il atterrit enfin dans une salle souterraine. Une cathédrale végétale. Au centre, un baobab renversé, suspendu par ses racines comme un cœur retourné. Et sur son tronc, des noms gravés. Des milliers de noms. Certains familiers. D'autres oubliés du monde. Et parmi eux, un seul brillait. Kuma Samba. Son nom. Tu es venu. La voix résonna, non pas dans l'air, mais en lui. Une voix douce, grave, ancestrale. Tu es la dernière racine vivante du pacte. Le dernier héritier de la promesse. Samba tomba à genoux. J'ai peur. Alors tu es prêt. Le baobab palpitait. Des images jaillirent autour de lui, dans les parois. Des souvenirs anciens. Des ancêtres. Le premier pacte, conclu sous cet arbre, entre les forgerons et les rois. Un pacte simple. Protéger la vérité. Ne jamais céder au pouvoir. Mais un jour, un forgeron trahit. Il livra les secrets sacrés en échange d'un trône. La Sumba. Samba vit tout. Le feu sacré détourné. Les tambours sacrifiés. Et la transformation de Sumba en un être immortel, mais incomplet. Il avait renoncé à la moitié de son âme. Et cette moitié vivait encore, génération après génération, jusqu'à Samba. Tu es la faille et la clé, dit la voix. Un fruit étrange, rouge comme du sang, sortit d'une des racines et tomba devant lui. Mange. Et choisis. Ou fuis. Et condamne. Samba prit le fruit. Il tremblait. S'il mangeait, il héritait pleinement du pacte. Il devenait le gardien du feu et de l'arbre. Mais il absorbait aussi toute la douleur, toute la mémoire, toute la malédiction. Il pensa à Binta, à son père, à lui-même. Puis, lentement, il mordit. Une lumière déchira l'obscurité. Le baobab rugit. Le sang de Samba devint flamme. Il sentit les racines s'enfoncer en lui, les tambours de ses ancêtres battre dans ses veines. Il n'était plus seul. Il était la lignée. Il était le pacte. Quand il rouvrit les yeux, il était à nouveau sur la grande place de Ndembadiane. Mais cette fois, il tenait dans sa main un flambeau vivant, et son regard transperça celui de la Sumba. Le roi traître recula, pour la première fois. Non, ce n'est pas possible. Samba parla, et sa voix portait celle de 1000 ancêtres. Je ne suis pas ton reflet. Je suis ton jugement. Et il leva le feu.
Le silence tomba sur Ndembadiane, aussi brutal qu'une gifle. Samba se tenait au centre de la place, le flambeau vivant dans sa main, les pieds fermes, le regard rivé sur la Sumba. Le feu ne brûlait pas, il vibrait, comme s'il reconnaissait le sang ancien en lui. Autour d'eux, les villageois retenaient leur souffle. Même le vent avait cessé. La Sumba, ce qu'il restait de lui, tremblait. Ses yeux, si longtemps vides, trahissaient maintenant une chose qu'on croyait impossible, la peur. Tu n'es qu'un garçon, murmura-t-il. Samba s'avança. Je suis le dernier anneau de la chaîne, et le premier à la réparer. Je ne suis pas ton double. Je suis ta dette. La Sumba hurla, un cri arraché à la terre. Son corps se déchira, laissant apparaître la chose qu'il était devenu. Un assemblage de cendres, de racines mortes, de souvenirs tordus. Il fondit sur Samba dans un grondement ancien. Et alors, le combat commença. Ce n'était pas une lutte de corps. C'était un duel d'âme, de mémoire et de volonté. À chaque attaque de Sumba, Samba voyait des visions. Des trahisons. Des cris d'ancêtres brûlés pour avoir protégé le pacte. Des enfants marqués au fer par des rois corrompus. Mais le flambeau dans sa main répondait. Chaque vision, Samba l'encaissait. Chaque douleur, il l'absorbait. Et il avançait. Tu ne peux rien contre moi. Cria Sumba. Tu es moi. Je suis ce que tu as refusé de devenir. Il leva le flambeau et le planta dans le sol. Un cercle de feu s'ouvrit autour d'eux. Le sol trembla. Des tambours invisibles se mirent à battre. Les ancêtres étaient là. Une par une, les ombres de ceux qui avaient fait le pacte surgirent du cercle. Femmes et hommes, griots et forgerons, tous porteurs d'un feu paisible. Ils entourèrent Samba. Le feu les reliait tous. La Sumba hurla à nouveau, mais cette fois, sa voix se brisa. Non, non, je voulais juste le pouvoir pour réparer. Tu as brisé l'arbre. Tu as versé le sang. Tu as refusé la douleur du pardon. Et toi? Cracha Sumba. Tu vas me tuer? Comme les autres? Me condamner à disparaître? Samba s'approcha lentement, posa la main sur le torse cendreux de son double. Non, tu me pardonnes. Je te libère. Le feu s'éleva. Pas pour brûler. Pour purifier. La Sumba cria une dernière fois, puis son corps s'évapora dans une poussière dorée, comme un fardeau qu'on rend à la terre. Le cercle s'effaça. Et le silence revint. Un silence de faim. Un silence de paix. Binta se précipita vers Samba. Ils s'enlacèrent sans un mot. Les larmes coulaient sur leurs joues, mais leur cœur était léger. Mame Gora s'approcha, un sourire triste aux lèvres. C'est fait, dit-il. Tu as payé le prix. Et tu as brisé le cycle. Ce n'est pas fini, murmura Samba. Non. Maintenant il faut bâtir. Et transmettre. Comme tout vrai forgeron. Dans la nuit, autour du feu, les anciens se réunirent. Samba raconta tout. Il raconta la trahison, la chute, la vérité. Il parla de Sumba, non comme d'un démon, mais comme d'un homme qui avait eu peur. Et dont l'héritier avait choisi de ne pas avoir peur. Puis il tendit le flambeau à un enfant. Tiens, ce feu n'est pas à moi. Il est à nous. Il ne doit plus être caché. Le lendemain, à l'aube, un baobab naquit. Là où la Sumba s'était éteint. Un baobab nouveau, aux racines ouvertes. Et les premiers mots qu'on grava sur son tronc furent ceux-ci. La mémoire ne meurt pas. Elle se transmet. 10 saisons plus tard. Le village de Ndembadiane avait changé. Les cases étaient plus vastes, les enfants plus nombreux, les vieux plus sereins. On avait reconstruit non seulement les murs, mais aussi les cœurs. Au centre du village se dressait un baobab magnifique, différent des autres. Ses branches formaient comme une main ouverte vers le ciel, et chaque année, il donnait un fruit unique, rouge, rond, contenant une graine de mémoire. Autour de lui, chaque soir, on comptait. Et ce soir-là, un vieil homme à la barbe poivre-sel s'assit au pied de l'arbre, entouré de jeunes oreilles brillantes. Il portait un manteau simple, mais orné d'un symbole ancien, une enclume entourée de flammes. C'était Samba. Son regard était fatigué, mais son feu intérieur, intact. Vous voulez que je vous raconte l'histoire du roi brisé? Ou celle du garçon qui parla au baobab? Ou peut-être, celle du feu qui ne brûle pas? Les enfants crièrent tous à la fois, riant, se chamaillant. Samba sourit. Puis il leva un petit objet. La pierre noire. Elle ne brillait plus. Elle n'était plus dangereuse. Mais elle vibrait encore doucement, comme un cœur assagi. Cette pierre appartenait à un homme qui voulait tout posséder, dit-il. Et elle a failli tout détruire. Mais aujourd'hui, elle nous apprend qu'on ne possède rien. Que tout se partage. Même la douleur. Même la lumière.
Il regarda au loin, vers la savane. Le vrai feu, ce n'est pas celui qu'on craint. C'est celui qu'on transmet. Il tendit la pierre à une petite fille aux yeux vifs. À toi de porter maintenant. Pas pour te battre, mais pour rappeler. La fillette prit la pierre avec un respect instinctif. Et dans ce geste, le cycle se boucla. Mais ne se referma pas. Il s'ouvrit vers autre chose. Un autre monde. Un autre feu. Et alors, dans le ciel de Ndembadiane, les étoiles dansèrent un instant, comme pour saluer la fin d'un pacte et le début d'une promesse.